Dzień dobry, szczęść Boże, tu Ślązok na kole. Dzisiaj jestem w Erbach, w Odenwald, jakieś 60 km od Hanau. Przyjechałem sobie baną teraz, a za chwilę, idę na kawę i będziemy wracać na kole z powrotem. Dosyć to nieźle wygląda. To jest taka stara ciufa jakoś. To chyba było gdzieś koło Kolonii. No nieźle to wygląda, Piękna miejscowość. Pogoda właśnie w sam raz na rower. W tamtym kierunku jadę. Bad König, 12 km, Michelstadt 3. Do Michelstadt jest w dół, a do Bad König jest do góry. To się trochę pomęcza. No i tak to będzie. Teraz idę na kawę. Pozdrawiam. Cześć. Tschüss.